toge 3 hari langsung numbuh gede, Pak. Enggak, gue juga tahu. Di SMP gue jendelanya banyak tuh toge-toge. Yang pakai kapas ya? Iya, Tinggi. gue juga tahu biji toge. Tapi nggak sampai panen ya waktu itu, Pak. Enggak, cuma bikin satu gelas. Iya kan emang penelitian doang. Kalau Itu dari- niat pasti jadi ini, Iya, Pak. iya. Pengusaha tani. Usaha tani apa? Itu yang tadi toge kan main, Pak. Buat usaha-usaha vegetarian. Iya. Lawannya Kan karnivora. udah ada. Ngapain anak SMP usaha vegetarian? Konsentrasi aja dulu sama pendidikannya. Coba inisiatif dapat. Gak usah ngajarin gua. Gua lahir duluan daripada lu.